Apakah orang tuamu sering mengeluh karena batuk? Melihat orang tua yang batuk terus-menerus tentu membuat khawatir. Batuk bisa disebabkan oleh banyak faktor, mulai dari infeksi ringan hingga masalah kesehatan yang serius. Ada beberapa langkah yang dapat dicoba untuk membantu meredakan batuk mereka. Salah satunya dengan konsumsi air putih yang banyak, batasi atau hindari konsumsi makanan tinggi gula dan kafein, lalu bisa konsumsi madu gurafit. Dengan bahan-bahan pilihan jadi aman dikonsumsi. Pesan sekarang juga.